Malawi Brief. Muli bwanji, muli bwanji, muli bwanji, muli bwanji Amalawi nonse kwina kulikonse kumene muli, kuchokera pompano ndithu pa studio yanu ya kumtima kwanu, Limpopo FM, mu mzinda wa Lilongwe, pa mchombo penipeni pa Lilongwe, mu Sector 47, kumbuyo kwa mpanda wa Zodiac. Limpopo FM, DJ Trust, ndirande nonse kwina kulikonse omvera kumene muli, kuchokera pompano pa Limpopo FM. Amalawi ambiri tabwera pano kuti tikufotokozereni kunena kuti, Amalawi, madandaulo anu tamva, kulira kwanu kwamveka pano pa Limpopo FM, pambuyo pa audio imene anatulusa Comrade Ntanyiwa kum'mama wako amini dzulo usiku. Comrade Ntanyiwa abweranso pano kudzatsindika bwinobwino za kukumana kapena kuti mkumano wa management ya Limpopo FM umene tinali nawo ku studio kwathu kuno ku Limpopo FM. Ndipo Amalawi, timafuna tikutsimikizireni kunena kuti iyayi, Amalawi, mwina mwa ena mwatimvesesa potengerana, mwamvesesa audio imene anatulusa Comrade Ntanyiwa, mwa ena mwa ife sitidamvesese chimene Comrade Ntanyiwa amatanthauza. Amalawi, timafuna tikutsindikireni kunena kuti Limpopo FM ndi radio ya Malawi, ndi radio imene ikugwira ntchito ndi Amalawi. Limpopo FM si ya chipani ndipo sigwira ntchito ndi chipani, ndipo mawu amenewa sitizasintha mpaka na kalekale. Limpopo FM izakhala ya Malawi mpaka na kalekale. Limpopo FM sigwira ntchito ndi chipani, Limpopo FM si ya chipani, Limpopo FM ndi ya Malawi ndipo izayenda ndino Amalawi mpaka na kalekale. Ndiye pali Amalawi ena amene ati amvesesa bwinobwino kulankhula kwa Comrade Ntanyiwa mu audio ija, pali Amalawi ena amene sanamvesese kulankhula kwa Comrade Ntanyiwa mu audio ija. Ndiye timafuna titsindike pano kunena kuti iyayi, amene mwatimva molakwika, chimene timatanthauza nchonena kuti wina aliyense, wina aliyense akagwira ntchito yabwino kugwirira mnzake, chimene amayembekezera munthuyo ndi chithokozo, chimene amayembekezera munthuyo ndi chithokozo. Lesiye ngati ine don't ine DJ Trust ndigule trouser, ndigulire munthu wina wake, chimene ndimayembekezera nchoti ndimve kunena kuti munthu uja trouser lija walilandira ndipo iyeyo ali wosangalala. Koma ngati ndagula trouser kumugulira munthu, chotsatira chake kunjira kuli zii, sikukubwera uthenga wina uliwonse, chikayiko chimakhala pa ine kunena kuti, kodi akulu ndinapasira trouser aja kuti akampasira wakuti wakuti, trouser lija lafika, silinafike? Chifukwa chonena kuti kolandira kopasira sindikumvako uthenga wina uliwonse. Now, a president a chipani cha DPP anali ndi chikonzero choona ntchito imene Limpopo FM ndi timu yonse imene yagwira Limpopo FM. Kotero a president a APM anali ndi chithokozo choyithokoza Limpopo FM, komano chithokozo chija chakanika kuti chifike ku Limpopo FM. Anduna ena, nduna zina zimene zili ndi ugogodi, zatenga chithokozo chija chali chopita ku Limpopo FM chija ndikuyika m'matumba mwawo. Chatenga, atenga chithokozo chija chopita ku Limpopo chija ndikuyika m'manyumba mwawo ndikumasangalala ndi mawanja awo. Ndiye mukaimva management ya Limpopo FM ikunena kuti iyayi, zimene achita anduna ena ndi zolakwika chifukwa chonena kuti atsekereza chithokozo chimene chimachoka kwa president kubwera ku Limpopo FM, sizikutanthauza kunena kuti Limpopo FM ikugwira ikuyenda imagwirira ntchito chipani, sizikutanthauza kunena kuti Limpopo FM ndiye DPP, sizikutanthauza kunena kuti Limpopo FM ndiye apita, iyayi. Komano tikudandaula, kudandaulako kulipo ndithu chifukwa chonena kuti anduna amene wa umene ndi mchitidwe wawo masiku ambuyowo kapena kuti miyezi ambuyowo adatulutsa audio ndipo mpaka adatilankhula ife a Limpopo FM kunena kuti mwauze a Limpopo FM kunena kuti akapitiliza kumandilankhula ine, kumandizuzula pa zonyansa zimene ndikupanga, mwauze kunena kuti a Limpopo saona chisangalalo china chilichonse, sachiona chisangalalo china chilichonse, koma akasiya zomandizuzula ine ndi pamene angaone chisangalalo. Koma adaona kunena kuti ife sitidasinthe, sitidabwere mbuyo, tidapitiriza kwa atcholabe ngakhale ali akuchipani cha DPP. Lero chifukwa chonena kuti a president akhala ndi chisankho chofuna kuthokoza, kuthokoza koti osati ndalama, kuthokoza koti osati ntchito, kuthokoza koti osati chuma, koma ngakhale ndi pakamwa pokha kuti anyamata mwagwira ntchito yotamandika kuwalondolera Amalawi ena amene anali osazindikira, kuwalondolera njira yabwino kuti apange chisankho cholondola, zikomo kwambiri anyamata, ntchito mwayigwira, chokhacho tikukuyamikani inuyo anyamata a Limpopo FM. Mautu osati ndalama, mawu osati ntchito, mawu osati chuma, chimene a president amafuna kuti apange lero lino zakanika. Anduna ena kumeneko amene akuzitengera pa mgongo, kuzitenga ngati kuti iwowo mphamvu ndi zambiri, zapezeka kunena kuti Azengereza chithokozo chija kuti ife tichilandire, azengereza chithokozo chija nkuthera mthumba mwawo. Ndipo andunawo ati salipo okha, ali ndi nduna inzawo, ndipo mayina awo tikasokonekera mmutumu tibwera nawo pano mayina onse a nduna ziwiri zimenezi, kuti inu Amalawi mwadziwe anduna amenewa, muzidziwe nduna zimenezi. Limpopo FM, DJ Trust. Ndi Amalawi nonse amene mwaimva audio jamolakwika moyipa munjira yochabechabe, tikhululukireni. Sichinali cholinga chathu kuti inuyo tikuyipiseni. Tikudziwa zona kuti pali ena masapota a UDF, masapota a MCP pamene cha anasangalala, ndipo mamidiyamu ndi akuthira moto. Tilibe nazo ntchito, thirani moto, pondani seniletayo latalata. Komano amene amatikonda ife ndi kutikhulupirira akudziwa chilungamo chenicheni chimene ichi chili. Limpopo FM, DJ Trust. Amalawi, sitizakusiyani mpaka na kalekale. Limpopo FM ili pano, DJ Trust akatundu bambo. Timafuna tipereke pempho kuboma, timafuna tipereke pempho kuboma. Amalawi akupempha, Amalawi akufunsa. Nde Amalawi mapempho awo amadzera kwa ife pano pa Limpopo FM kuti tibwerese kwa inu adzipani, kuzikhala kwa inu kuzichita, kuzikhala kwa inu kusazichita, kuzikhala kwa inu kumva, kuzikhala kwa inu kusamva. Amalawi ali ndi pempho kunjako, Amalawi akupempha, Amalawi akufunsa, kukufunsani inu aboma, kukufunsani inuyo a Professor Arthur Peter Mutharika komanso ndi management yanu yonse kumeneko ku chipani cha DPP, kunena kuti kodi mtengo wa fetereza, mtengo wa fetereza wodula, mtengo wa fetereza wodula osati wa makoponi, ndi ndalama zingati? Chifukwa akakhala fetereza wotsika mtengo, ndiye mudanena mtengo wake kunena kuti akhala 10,000 kwacha. Mtengo wotsika mtengo akhala 10,000 kwacha, komano fetereza wodula agulisidwa pa ndalama zingati? Chifukwa chani Amalawi akufunsa funso limene? Chifukwa chonena kuti si Amalawi wonse amene angakwanise kugula fetereza wa makoponi, iyayi. Pali Amalawi ena ovutika amini, pali Amalawi ena amene ali ndi ndalama zawo amene sangakwanise kuti akalembedwe kwa mafumu akalandire makoponi kocholinga choti akagule fetereza wa makoponi. Iwo amafuna akagule nawo fetereza amene amatchedwa kuti fetereza wodula. Ndi akufunsa kunena kuti kodi tsopano fetereza amene yuyu wodulayo ali pa ndalama zingati, azigulisidwa pa ndalama zingati? Chimene akufuna mala mungowauza kunena kuti mmene mudalankhulira muja kunena kuti fetereza otsika mtengo akhala pa ndalama zakuti, fetereza wodulanso akufuna kunena kuti mwauze kunena kuti kodi fetereza wodulayo akhala pa ndalama zingati? Chifukwa kunjaku kuli mafumu ena amene akuzitengera zinthu pa mgomo, kunjaku kuli mafumu ena amene akuzitengera zinthu pa mgomo pa mtoso, kuli kunjaku mafumu ena akulukunyinda ena ake amaudindo ena azinduna ena ma IPA amene akuzitengera zinthu pa mgongo, kuli ena amabizinesi mmasimohodamu, mukuchitika zinthu zambiri mmenemu. Ndi Amalawi akufunsa chifukwa chonena kuti musadamasule mawu amenewa, musadamasule nkhani ya mtengo, anthu adakatengabe advantage kunjaku. Ndi Amalawi akufunsa kunena kuti kodi mtengo wa fetereza wodula uli pa ndalama zingati? Chimene Amalawi akufuna ndi yankho. Mukhoza kuyitanitsa msonkhano wathu pa nkhani imene machedwa pa Chizungu kunena kuti press briefing, ndi kuwayankha Amalawi kwa mwauze kunena kuti fetereza wodula ali pa ndalama zingati, popeza wotsika mtengo ndiye mudawauza, nankha wodula ali pa ndalama zingati? Anthu amabizinesi kunjako amene akugulisa mafetereza akuapoteka anthu chifukwa chotenga advantage, chifukwa chonena kuti inu mtengo wa fetereza wodula simudaunene. Limpopo FM, DJ Trust. Tidakali pa nkhani yomweyo yokhuzana ndi nkhani za fetereza, tidakali pa nkhani yokhuzana ndi fetereza. Uthenga umene ubwerenso kwa inuyo ku chipani cha DPP kunena kuti amfumu amolesi, amfumu amolesi ku Simohoda akuchita mchitidwe wonyasa kwambiri kwa achitira anthu a mdera lawo, kapena kuti anthu a mboma limeneli, makamaka boma lija la Mulanje. Ku Smallholder amfumu amolesi akuchita mchitidwe wonyasa kumeneku ku dera lawo. Chimene akuchita amfumu amolesi, akutenga, akuyitana anthu ndi kuwalemba, lesiye ngati pamuzi kulemba anthu 14, kwalemba anthu 14. Akalemba anthu 14 aja, ndi akumuuza munthu wina aliyense kuti abwerese ndalama yokwanira 8000 kwacha. Munthu wina aliyense abwerese ndalama yokwanira 8000 kwacha pa anthu 14. Pamene paja pa anthu 14 po wina aliyense wapereka 8000 kwacha, ndi akuapasa matumba a fetereza awiri kuti anthu aja azigawana. Funso nkunena kuti ngati wina aliyense akupereka 8000 kwacha anthu 14, ndi ndalama zingati? Nchifukwa chani akuapasa matumba awiri a fetereza? Kodi matumba awiri a fetereza amenewa anthuwa azigawana kugawana kwa mtundu wanji? Uthenga umenewu ukuchoka kwa anthu akumulanje mdera. la mfumu Amolesi kumeneko uko kwa mfumu Mbeluwa, kapena kuti mdera la Mbeluwa, amfumuwa zikupezeka mpakana kunena kuti akulemba anthu amene adamwalira, anthu akwawo, anthu awo kwalemba mpakana anthu amene adamwalira, kupita kwa Mbeluwa kumuzi kwawo ndi kukalembako anthu onse pakhomo lako, akulemba onse ndi ana omwe, mpakana kumalemba mayina anthu amene adamwalira, kumachita kunena kuti akakhala anthu aderawa ndi akualemba akualemba anthu 14 14. Pa anthu 14 ipo akumuuza wina aliyense abweretse 8000 kwacha. Akabweretsa 8000 kwachayo, akutenga matumba awiri afetereza ndi kuwapasa. Ndi chifukwa chake tikufotokoza kunena kuti mukamayendesa izizi, izi zopereka zotsika mitengo, zipangizo zotsika mitengo, komanso chakudya chimene mukugawachi, taonesesani kunena kuti kumene kuja muyikeko chitetezo chimene chichokera kuboma, cholinga chonena kuti zinthuzo ziyende bwino. Mafumu akuzunza anthu awo m'midzimu, mafumu akuzunza wanthu wawo m'midzimu. Zimenezo amfumu Amolesi, amfumu Amolesi, amfumu Amolesi kusimohoda, chimenecho ndi chikhalidwe chawo chimene akupanga pakali pano. Umenewo ndi mchitidwe wawo umene akupanga pakali pano, pamene wayamba kubwera fetereza wotsika mtengo, pamene chayamba kubwera chakudya chogawidwa m'makukamu, zimenezo zimene zikuchokera ku boma motsogozedwa ndi boma la DPP pansi pa ulamuliro wa Professor Arthur Peter Mutharika. Ndi amfumu Amolesi, amfumu Amolesi akuwazunza anthu awo ku smallholder, akulemba anthu 14, wina aliyense apereka 8000. Akatero akutenga matumba awiri nkuwapasa anthu 14. Kugawana kwake agawanisha mtundu wanji? Ndiye tikupempheni awo anduna amene muli anduna agriculture, anduna agriculture, kunena kuti tablowerani kumene kuku kumulanje, mukatifunsire kwa mfumu Amolesi kunena kuti kodi zimene zakuchitazi akuzitenga kuti? Chadza ndiyani kuti aziyitanitsa ma 8000 kwa anthu, alembe anthu 14, awapase matumba awiri? Akawapasa matumba awiri, awauze kunena kuti azigawana, kumachita kuti awatengera ma 8000. Chimene chadza ndiyani? Kuchokera pompano pa Limpopo FM, zambiri mpologalamu ya Nkhanga Zaona ndi Comrade Sanyiwa. Mnandine pano DJ Trust. Mwakoma nonse kuti mnali pamenepo. Ndapituka, ndapita, tikumane kuseiku. Amalawi, tili ndi inu, musade nkhawa ina iliyonse, ndipo tikhala pano kuvumbulutsa chonyansa china chilichonse chimene chikhale chikuchitika mboma limene la DPP, chifukwa ku DPP ko mtsogoleritu ndi wabwinobwino. Anabwera mkuzatiopseza akuti Limpopo FM ilibe ntchito ina iliyonse, Limpopo FM ingosiya, isamagwira ntchito. Ndi chifukwa chake komanteniwa munawaona anabwera mokwiya. Zimene zija sikuti anakukwiyirani no Amalawi, sikuti tinakukwiyirani no Amalawi. Ndiye zambiri ndi pologalamu ya Nkhanga Zaona ndi Comrade Mtanyiwa. Ine ndinangobwera kuzalambula bwalo. Amalawi, musade nkhawa ina iliyonse, tikhala pano kuvumbulutsa chonyansa china chilichonse cha nduna ina iliyonse, cha MP wina aliyense, cha dindo wina aliyense amene ali ku chipani cha DPP. Ife pano tikhala tikupasirani kena kalikonse, mwalonjezo kunena kuti Limpopo FM ndi radio ya Malawi, si ya chipani. Ndiye akuona kunena kuti Limpopo ikhalepo, kuti Limpopo ikhalepo ilipo, ndiye kuti saba bwino, chifukwa Limpopoyo akuiziwa ntchito zake. Ndi chifukwa chake amathamangira pa social media nkumaza tukana, nkumaza lankhula zopusa, kulemba aganyu kuti azatigwetse mphwayi. Ndiye management ya Limpopo FM itakhala pansi, yaona kunena kuti no, tikangokhala pansi anthu awawawa tiwapasa machansi, ationa kupusa, atiwonongeranso dzikoli, awononganso mbiri ya chipani cha DPP chimene chili chisankho cha Malawi. Ndiye ife Limpopo FM sitikufuna kukhumudwitsa Amalawi. Amalawi, tili ndi inu mpaka na kalekale. Limpopo FM, DJ Trans. Ndapuluka, ndapita, ndilipo mpano paselipo. Mudikilire pologalamu ya Nkhanga Zaona ndi Comrade Mtanyiwa. Ndapuluka, ndapita, ndite.